Drodzy kochani widzowie, znajduję się w tym momencie w kolebce polskiej państwowości w stolicy, sercu Wielkopolski, Poznaniu. Jest ze mną Patrycja Mordora S. Rozrzewniona, smutna. Spotkała ją tragedia, ma zimną parówkę w hot dogu. Znajdujemy się w uroczym parku Wilsona i jesteśmy na Poznań Game Arena 2021. PGA jak PGA, ja już wszystko widziałem. Jest tutaj jednak w Poznaniu jedna rzecz, która tak przykuła moją uwagę, że muszę aż z tego powodu nakręcić osobny materiał. Jest to bezobsługowa, całodobowa Żabka. I tu od razu do UOKiK-u to nie jest materiał sponsorowany przez Żabkę. Wręcz przeciwnie, ja zamierzam tam wydać pieniądze. To jest taka nowinka cywilizacyjna, że aż musimy to po prostu stestować. Jak już wspominałem, w Poznaniu Żabka na Żabce, istne żabkowisko, ale to nie ta nas interesuje. No tutaj Żabka, drodzy Państwo, kusi na każdym kroku. Dużo ludzi na rowerach i jeszcze więcej ludzi na hulajnogach elektrycznych. PGA, co tam PGA? Tutaj, tu jest innowacja na skalę świata, wszechświata. No, a ty właśnie. Ja. Czaisz to? Witaj w Żabka Store. No i słuchajcie, żabka jak żabka. Taka nie za duża. W sumie malutka, nie? Ale o, można sobie kawę zrobić, proszę bardzo. Tu jest wszystko opisane, jak mamy brać towary. Słuchajcie, bierzemy produkty z półki, możemy odłożyć. Wszystko robimy w apce na telefonie, tylko musimy kartę z nią połączyć. Także no, fajne. Patty, co bierzesz? Małą kolkę. Małą kolkę. A są piwa, można na sobie kupić bezalkoholowe. Niestety to jest minus, no ale cóż zrobić. To mi weź Patty Oshi takie białe. O, jest jedzenie, no tylko niestety nie możemy go sobie podgrzać. Tutaj w ogóle patrz, ile tu jest kamer. No. Tu są, mówię wam, kurde, Matrix. Dobra, to weź mi Patty kanapeczkę, może Cezar? Bez skanowania, bez formalności, bez tego. Czyli wyłazimy po prostu. A tu tylko się chyba patrzy, ile się ten. Weź produkty i wyjdź, kwotę zakupy pobierzemy automatycznie z podpiętej aplikacji. 19 zł. No dobra, to wyłazimy. Tak, czyli tylko wziąć i wyjść. Dobra, dzięki. Tutaj są czytniki cen. Aha, fajnie, dziękujemy. Aha, zamówienie jest przetwarzane, weryfikacja, no i tyle. Jest apel do Żabki i do władz miasta Bytomia. Żabka, zróbcie taką w Bytomiu. Chcemy takie coś w naszym mieście. To jest oficjalna prośba ludu bytomskiego. Dziękuję za uwagę. To jest taka atrakcja, że ludzie przychodzą obejrzeć, wolą Żabkę od PGA. Patty już była, ale musiała wejść jeszcze raz, bo się nie napatrzyła na wszystko. Ludzie, okazuje się, że to nie koniec nowości. Inteligentny automat Żabki. Aha. Do ekomatu butelki po napojach, puszki aluminiowe. Ekomat. I jeszcze kurde żabcy za to. Będziemy tu przyjeżdżać z Bytomia i wyciapować butelki. Słuchajcie, tutaj no Żabka w Poznaniu ewidentnie testuje wszystkie nowatorskie technologie. No, drodzy Państwo, co tu się dzieje? No, coś się dzieje. Możliwy jest zwrot puszek aluminiowych, ale my nie mamy puszki aluminiowej. Ja. Jestem zawiedziony. Znaczy ja mam puszkę, to Tak? O. No, to pij. No, jedziesz. O! Ups! Niestety opakowanie jest nieodpowiednie. Plastikowe. No jest aluminiowe. No. Ups! Ja, jeszcze Ja. No, powiem tak, Żabka dobrze się zaczęła, ale zawiedliście.